Nú er komið ný og glæsileg lína af sjónvörpum frá LG í hátækni. Nýbökuð brauð á morgnana. Léttir réttir í hádeginu. Kökur með kaffinu og fjölbreytt veisluþjónusta. Bakarameistarinn. Ólafur Bjarki, þú ertu góð að innkomi í Slóveníu. Ertu að finna þér svona betur með landsliðinu en hinga til? Já, já, þetta byrja að tóka það nokkra leiðlega sendingar og eitthvað, en svo komum þetta að lokum og náði að setja þannig tvö mörk og það alltaf hjálpað að vera úti og fá smá reynslu. Spila betur bolta og það mjög gott. Og líka munur að hafa kannski fleiri þarna, valkost í stjórnandahlutverki hérna hjá liðinu? Já, algjörlega. Það var andristir manni hérna í skytinu og miðinu og það fínt og það svona, í dag lengin bara miðjumaður, það svona, veist, menn geta að spila hana öllu stöðum hana fyrir utan og þannig að maður fyndi að fara reynslu þar. Þessi sigur úti skiptir þetta gríðalegum máli upp á framhaldið og ef við vinnum Slóveníu núna á sunnudaginn, þá erum við búin að tryggja okkur sæti á EM, það væntanlega núna bara markmið. Já, algjörlega, við förum alltaf bara á fullum krafti inn að leika sunnudaginn og reynum að klára þetta bara þá og þannig að það er stefnan. Aðeins að þínu málum í Þýskalandi, þið eru bara nánast búin að tryggja okkur upp, ekki? Jú, þetta svona langlega komið en það alveg, við erum nýju leiki eftir og það ellefu stig í fjórðarsæti og hérna, það getur allt gest, við erum svolítið erfitt prógram eftir, svona útileikjum og eitt á svona toppliðunum. Og, en við, eins og sástund dag, þá getum við tapum á því hvaða leysi með þeirra og henni hvaða leysi, þannig að við getum meðlega ekkert verið að svona, búna garantía að við erum farnir upp, en við erum að svona vongóður að það. Hefur ekki verið rektina klúbsins kannski þetta scenario eða þið farið upp, hvort það verið einhverja breytingar að slíkt hjá okkur? Það eru voðalega rólegir í þessu, þannig að ég var mjög skrítið sko. Það kom bara ljósum daginn að þjálfarar verið ekki áfram. Þá erum við bara fyrst að skrifa þeim að það er að finna einhvern nýjan þjálfara og fara að finna einhverja leikmenn. Skiptið það einhver máli fyrir þig að vera þjálfari? Nei, svona tæknilega séð ekki, en meina, víst, Það gekk vel með honum og hérna stóð sér bara vel og þannig að það alltaf svona, maður veit náttúrulega ekki hvað maður færir en vonandi verður þetta ykkur hversu þar aðeins. Þú dánaður hérna og ætlar að vera hérna áfram? Já, ég hérna, við gerum nýja samningi og Ernir og hérna og svo ráttur að koma, þannig að það verður smá íslendinga mafía hérna hjá okkur og en það, við ætlum alltaf að taka eitt ár í viðbót og ég finnst þetta nú að sjá hvað gerist og en þetta var glöttur að vera eitthvað erfitt að koma upp á annar deildinni í efstu og reyna að halda sér uppi en við reynum að gera okkar besta þar og sjá hvað gerist. Takk fyrir þetta.